Ipxaraksman. Jallallakïpanay sasin jichhüru martes 10, akaxa 8 urunakaw makipawayxaraki, aka julio phaxsit, chika phaxsimpi sarant'awayx, yaqha phaxsiruw mantant'axarakiña, akaxa 10, akaxa 5 urunakampisti, ñapuniw phaxsixa tukt'ayawaxarakina. Jay ukhamakiw sarant'at utjawayaraki jilanak kullakanaka, jallallt'atäptawa, aka urunakan ña makisa, taqpacha hermanos, hermanas, provincias tuqinakana, qhirwa tuqinakan, kawkhanakansa ist'apxarakta, ukhamakipan arumt'añäni khaysa anqax markanakarusa internet tuqinjamas ch'uch'u thayakiway, sistan kullaka Juanita, sarak am wali thayapiniw sasin, kun ikiñ iqasiñjañaspaw akar sasin, anqan thayapach, akan thayapachax, mawk'it estudion thayax sapxiwampi. Anqanxa lupixa lupxatt'aski, ¿no? Lapinasta. Walipuni anchhitu mist'asma isirasismawa. Chakamanqansti? Janipanas isintasiñamaya. No, jay ukhamaw jilat kullakanaka, kunati jichhürunakan, jay ukakiw. Maysa tuqitxa kullaka Carlita, kullaka Juana. Akaxa yasta k'achat, k'achat, qinayanakaxa uñstaranxiw. Laqamp uñtat. Ukhama, ukhama. ¿No? Yasta uñstaranxiw jilat kullakanaka, ukat aruskipt'ataxa jilat kullakanakampis sasipkata, akaxa ya ña aguaceroxa jak'achasiniw, jutaskiw, sasi. Astapiniwa, ña makisa, khun jatt'akispa, aguaceropur jatt'akispa, uraqixa ch'amañcht'asispawa, akax yapucht'añatak, satant'añataki, sasiña qhipanakaxa, wali mayt'apxarakpachatan, juyrax achuqt'akpanay, uka provincias tuqinakan munasitaraki, ukhamaxa achikt'añäni, taqi chuymamp Pachamamasarusa, jilata Freddy, ña makisa, utjpan icha jutiri maranxa chuqt'äwinakaxa, alaxpach jumaw kisatsa mayt'asiñäni, taqi chuymampi, utjakpanay sasina, kuna chuqt'äwinakasa, ukat yaqhipa provincias tuqinakan umata pharjtäwinakaw utji aka urunakana, yaqhipa municipionakana, pasiri urunakan kullakitanakamsa aruskipt'anawaytana, kullakanakax qhanañcht'apxiwa, wali llakisiñjamakiwa, kun semanan mä kutik ukhamakiw umt'ayasxapxta uywanaksa, janikiw umax sum utjiti sasin sawayapxarak yaqhipa provincianakan, ukanakaw llakisiñjamarak jilanak kullakanaka. Ukhamakipan kamachkarakiñäni, autoridades nacionales, gubernamentales, achikt'añän jupanakarusa, utjpanaya, ikuna aski akax sañäni, kuna proyectonakasa wakicht'atapan, ukhamata jan kun khitis umat jiwañapatak, sasin achikt'añän jilata Freddy. Jay ukaw, ¿no? Yasta provincias tuqinakan jay ukay, ¿no? Anchhit urasanxa, es munasiw uma, umaw munasi, yasta ukhama qhulliñatakis, yasta jurispax askispawa, sasin sapxarak jilat kullakanakas, ¿no? Uywanakas umt'añatakix umapuniw munasirakixa. Jay ukatakiwa, ¿no? Yasta qinayanakax k'achat k'achatjama qawqhas uñartanxi, pasirunakan janiw qinayanakax utjkarakinti, jilat kullakanaka, ¿no? A ver, uksa tuqitsa aruskipt'askañäniwa, akankarakiw jilata Cirilo Machaca, khaysa provincia Pacajes tuqit jutant'awiraki, jupampis aruskipt'askañäni aksa tuqit. A ver, jilata Cirilo, kamisaki, aski jayp'ukipan. Bueno, jilata Freddy, nayraqatar mä arunta purt'ayapxsma, ukhamaraki kullaka Carla, Jallalla, hermano. Jumanakaxa nayraqataruwa sarantayapxta, aka wakichäwi, ¿no? Ukampirusa naya purt'anawaytwa, sutixasti Cirilo Machaca Apaza, de provincia Pacajes, ¿no? Uksa tuqitwa purt'anawaytxa, ukharus arunt'iristu anchhit urasana, kunalaykutixa, 20 provincia ukspachar jiwasaxa niyakiwa, ni jikxatasawaytanxa como originarios satäkisa, ukham qamart'asawaytan. Ukampirusa, yatichirinakar arunt'awaraki anchhit urasana, aka Federación Departamental de Masis Rurales de La Paz, ukhamaraki Confederación Nacional de Bolivia, Ruricalisa anchhit ist'asipkapachawa, jupanakasti aka radiosti wali ist'atapini. 74 distritos de las 20 provincias, jupanakas arunt'atarak anchhit urasana. Ukampiwa anchhita purt'anawaytwa, ni autoridad originarianaka ni nayraqatar sarantasipkiw, nakwat qillqirjamätwa, ¿no? Secretario de actas satäkis ukaw, nakamara phuqt'awayaskta jilata Freddy, kullaka Carla, ukat anchhit. Uksa tuqirwa purant'awaytxa, kunalaykutixa aka radiosti wali ist'atapiniraki. Kawki qurpa markanakansa, ukat mist'asipki Chile markansa, Perú markansa, khaysa aymaranaka utjaraki, ¿no? Uksa tuqinakansa wali ist'apxi aka radio, ukat uksa tuqit purt'anawaytxa, jilata Freddy, kullaka Carla. Waliki jilata Cirilo, kunjamatisa saskayätan, qinayanakañaw k'achat k'achat uñartanxa sasin. A ver, provincia Pacajes, jumas, kawkhantï qamasta ukhanxa, kunjamakis anchhit urasan jilat kullakanakas, kuna luräwimpi sarant'asipki. Bueno, jilata Freddy. Aka pachanakanxa jupanakasti niyakiw uywanakampi sarnaqt'asipki. Niyakiwa yapulla maythapïwinakax niy tukusiwayxi, aka mara mä aka pisiqtäwinakaw utjänxa, ¿no? Janiw suma achuwayxiti, janirakiwa y ch'uñus utjarakit suma, ni tuntas suma utjawayt, juyranakamak pisiqtataki achuqt'awayraki. Uka laykuna uywitanakampi, uka pasto satäkis ukanakasti, janikiraki sumas puquqpawayxarakit, ¿no? Entonces, ukampirusa, uywanakax mä aka t'ukhartaña, uksa tuqiruwa saraqtawayapxi, ¿no? Ukatwa, jilat kullakanakan anchhit urasanxa, kaysa provincia Pacajes, quinta sección Charaña, ¿no? Anchhit arunt'iristwa, ayllu originario Taracollo Condoroca, zona B unificada, satäkis localidad Chacoma. Na uksa tuqitätwa, uksa tuqin jupanakasti uywanakampiwa sarnaqasipxi. Uywanakampiwa walis sapüru sarantasipxi, ukampirusa y mä ak'axa pasto tuqitwa aynacht'äwi utji. Chay umasti ukhamaraki. Umaw wali llakiskaña jilata, kunapachatix anchhita sasktanwa, y qinayanakan niya mistani. Wali sapawa mä juk'a purxataspa, ¿no? Wasirusa, ¿no? Yungas qhirwa markanakan mä ak'a purxatiwa. Ukat jiwas tuqunakanxa wañantataki. Uka phuch'unakasa wali pisiqtataki. Janikiw sum utjiti, jalsunakas mä wañkatañak munxaraki. Ukhamawa mä ak'a llakiskañawa uma tuqita, kullaka Carla, ukhamaraki jilata Freddy. Walik sañän, hermano Cirilo Machaca, purt'aniway kaysa provincia Pacajes, municipio de Charaña. Municipio de Charaña jikxatasiwa Qurpaski khaysa Chile markampi, janicha hermano Cirilo, jumanakax uksa tuqinxa, ñamakisa, janiw sinti agricultura ukarux sarantat utjkiti, ukasti uywanaka wali uywist'ataraki, qarwanaka, allpachunaka, ukatxa iwijanaka, janicha, ukatchaxa umaw uksa tuqin mawk'ita jan utjakpachatamti, hermano. Ukhamawa kullaka, khaysa tuqinxa chiqasa janiw achuxa sum achuwayxit, ¿no? Ukampirusa mä ak'a wali thayaw. Jan ukasti jila parte, markachirinakax sarnaqt'asipxiwa uywañampi, ¿no? Qarwa, uwija. Uwijas niy pisiqtawayxi, ¿no? Waka qarwa jilpacha utjawayaraki uksa tuqin. Nayra pachasti uwija utjirinwa kullaka jilata, ¿no? Uksa tuqinxa wali uwija, aka sanakasti niy tarde ukanaka chit, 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 hasta uwija may awthapini, hasta qullpart'asi ukham, ¿no? Provincia Pacajen utjarakiwa jayu, ¿no? Jayux, jayuniw Pacajix, ¿no? Ukat ukha saliratarkayamiyats wali jayux utjix, ¿no? Jila partexa wali uywax wali ukxay muk'unt'ix, ¿no? Qullpa satäkis uk, ¿no? Qalar liwart'añ ukham. Ukat cha, aka pachanakanxa, mä juk'axa, janikiraki ukhamäxit kuna, parásitos internos, externos, kunaka mä atacawayxi, inyeccionanakampxa, inyectablenaka ukhamakixarakiwa kullaka, ¿no? Jilata. Entonces, ukampirusa, na qhanañcht'awañ munta jilata Freddy, kullaka Carla, y na pasirinamxa mä ak'a muyt'awayapta, ¿no? Kunams qamart'asipki jil kullakanaka khaya tuqun. Yaqhip ratuxa jilïrinakakiw qamart'awayxi. Janiw utjiti wayn tawaqu khaysa tuqun qamart'iri. Jan ukasti jupanakasti jutawayxapxi Chukiyawu markaru. Jan ukasti khaysa Anqax markaru sarawayxapakiraki. Ukampirusa jupanakaxa maran maykut jaqipan pura, jaqipas janiw puriwayxapxiti. Ukatwa nanakaxa utunt'iri sarawayaptxa autoridades originarias jupa tuqimpi, sullka jilaqata Francis Machaca, Francisco Machaca, Machaca jupawa, y p'iqinchirimpiwa sarant'awayapta. Mä ak'axa, jan walt'äwinak utjapiniw qamañan, ¿no? Jaqip ratuxa, maynixa, ñaqhachañ munapiniw, ¿no? Mä estancia o mä localidad o mä comunidad taypin. Ukat nanakax ruwt'awayaptwa, autoridadjam jan ukasti qamart'apxam. Jan kuna problemampi, jan kuna tuqisiñampi, jan uñch'ukisiñampi, uka utjañapa, ¿no? Mayist'asiñ. Akhamas pachas jan waliki. Kunjamaruk tukkañän. Taqi maynis ukham awkirxaraktan, taykarxaraktan, uñkatt'asipxam sasas ukham uñacht'aniwapxarakta khaysa tuqin. Entonces, Chacoma, estancia Chacoma, na uksa tuqitätwa, y ukhama mä jayt'awayaptwa, como sañäkisa, aka jutiri, sábado 22 de julio, uka tardewa nanaka tantacht'asiwayapxä, vueltata, wasitata. Ya, uksa tuqin mä jan walt'äwinak utji. Nayra pachanakaxa utjarakitapawa, Aka plano satäkis uksa tuqin t'aqhatanakam, ukat nanaka mayaki qamasiwayapxaya, Chacoma mayakïnwa. Ukat como documentalmente utjatänwa Chacoma Chico, Chacoma Grande sasam, ukat. Pero janixa kunas utjchitix Chacoma Chico Grande, mä kani nanaka carnet satäkis, uka cédula de identidad satäkis, ukanx kunas qillqatat utjkit ukat. Chuwansa mayacht'asiñän saptpi. Mayak wawak sartañäni, socioculturalmentex mayakiw ni irnaqt'asipktxa, aka campeonatos utjani, 23 de julio, domingo, ukaw nayaw mä auspiciat'asiwayapxä. No, ya. Uka, no, chacha warmipinichas aksa tuqinakan sartapxi originarionakas, entonces, na, aka esposaxampi, paniniw, uka wawanakaxampi amuyt'aptxa, más bien, de una vez sarant'añäni, ukat anatt'aniwiñäni, sas ukat sábado tarde qamart'apxäxa, jil kullakanakampi, domingosti anatt'äwimpir sarant'awapxarakix kullaka. No, ukatwa ukampirusa, y jutapxi waynanakax khaysa tuqi, aksa Chukiyakuts purt'apxani, ukat jupanakax munipxapï mä kusisiña. Janiw ukham tuqisiña, janiw ukanakax utjañapati, uka mä k'axa, khaysa tuqinx ast jilïrinakax siemprepini jupanakax ast nuwasiñ tuqur sarapxi, ast tuqisiñ tuqur sarapxi. Uk jan utjaspat kullaka, na ruwt'awirist anchhita, alayllu originario Taracollo Condor, janiw ukspacha, jan ukasti aka 20 provincia ukspacha, porque uñjaraktan na yatichirakit, ¿no? Ukat sarant'awayat, por ejemplo, Federación tuqur ukankarakiyät. Entonces, uka tuqinxa uñacht'awapxayät por 74 distritos, yatichir taypinakas utjakiraki, ¿no? Jilïr irpirinakas mä khanikirakum sum kunkacht'aykarakit. Ukatwa purt'anawaytxa, invit'atawa a todos los, castellano sawiyaxa, a todos los hermanos de la estancia Chacoma, ¿no? Familia Mamani, familia Machaca, niyawa qamart'asipki khaysa tuqinxa, entonces sábado en la tarde ukaw, na ukayp'uwa nanaka tantacht'asiwayapxäxa. Jaqip, jan parlakipatana ukanak parlakipt'awayapxä, kunanakati utji, mayicht'asiñ ukanak lurt'awayapxäxa, ukampirusa domingosti anatt'awayapxarakiwa, campeonato relámpago satäkisa uka, recordando al apóstol Santiago, sas ukham. Nanakasti tukt'awayapxä uka tarde, mä wawak janiw utjanit kunas, ni nuwasiña, ni uñisisiña, cancha taypins maymar, na sarawirakta, como jaqip rato janikiraki purt'at utjarakit, ¿no? Entonces, sarawit mä nuwartasiñamak munapxut. Saptwa janiw, khititi ukham nuwasiñ muntka mejorakis jan sutxapakirakis, porque naxay, wakiskchispatix. Jichha ukaxa, hermano Cirilo, ukax machata mäk'it inas uka thakir sarañ munapchi. Machat. Nikirakiw ast sanu. Jan uka sanukis nuwasiñ munxapta. Sanukiraki nuwasiñ munxap kullaka, no sé, kunjampinixsa tal vez. Jichha tiempo waynanakanxa salchi, pollo, con hamburguesa, kunki mä japxarakixa. Latan, jan pal amuyanak apantxarakpach, no, t'iqirsis, na, porque nayraxanixa tunqut urt'asiñ, ch'uñu, pitu, qañaw, ukay manq'asiñapinirakix, ¿no? Jawas jamp'inak. Jawas jamp'inak, ukham kusay. Arwilik jamp'inaka maq'asiñan. Pelota anatawis t'ixitak, trapunaka t'ixsusiñ, hasta q'arakayus hasta anatasiña. Jani kuna, ni premios utjirikitix nayrax, ¿no? Como este, jiwaspur anatasiñ, hasta tukt'awxañu. Ukhamaw purt'anawayat jilata Freddy, kullaka. No sé, a ver, jilata Cirilo, kunatix jichhürunakan jay uka utjtax, ¿no? Akham pollos istanwa, salchipapkham manq't'anxa, ukhamanaka, este, ukaxa. Jiwaskipkam may kun arutsa may sistanxa, y hasta kulirxtan, thithxtan, ¿no? Jichha cancha manqhan mayni muqint, jan ukax takintis, y hasta mayni thithxi kunas takintisti, a ver, jutamchi as nut'asxañän sas. Jay ukay utjixa, ¿no? Cancha taypin. Cha khititi y hasta atipt'ayasxix, thithxix, kulirx, kawkharus takinuk, khitirus takintxaki, jay uka utj, jay ukhamata aka ch'axwäwix utjpachax jilata Cirilo. Ukhamakiw jilata Freddy, chiqasa, este, árbitro satakis, jupax mä autoridad sata ust'atay, ¿no? Cancha taypin. Jupanakas muqinuqapxaki. Ya, hasta waynanak tuqiriki qhanpacharunx, ¿no? Porque, este, jani kunas utjaspi, hasta jupanakatix kunas jan walik, ya, jupa, kunjamti jupax munkixa, ukhamaruki mistuñ munxarakix, ¿no? Porque, este, jilïrinakax jani kulirxaraki, ¿no? Jilïrinakax mäkax utjarakpan respeto sat, ¿no? Entonces, uka mäkax, mäk utja, janiki mäkax, icha tiempo waynanakax wali, kamisita sikta jilata chiqas ukaw, ¿no? Rebeldes. Wali rebeldexa. Nervioso, nervioso, ¿no? Aka estudio tuquns ukhamay. Nayrax a ver kunjamans, yatichaw tuqunakanx mayjan. Wali soldado jampin señal, ¿no? Soldado, ya. A ver, juma wawanakar nayra pachaxa sistan aka 2000, ay uka, aynachat sistan 90, 80, jay uka pacha. Kunjams wawanakar yatichta, jichha kunjamaxarakis yatichäwix, a ver, a ver, jilata, a ver, Cirilo, a ver. A ver, uka muykipt'awiña. Chiqasa, y nayra yatichäwixa, wali, sañäni, por ejemplo, wali apretado sañäkisa, jan ukasti, bien, tajante, ¿no? Bien estricto, como no, ¿no? Estricto, exacto. Estrictamente, listo, todo, al pie de la letra, como phuqhañ. Pero jichhasti jani. Jichhaxa ciencia, la tecnología, chiqasa parejay, ¿no? Ukat wawanaka anchitaxa manipulxapxi kunsa celular. Ya saben más que el maestro. Chay jiwasax más o menos ukhar, a ver, uñanchayañäni, a ver, akhamar mä p'iqincht'ayañäni. Ni jupan, jani akhamaxiw. Jiwasakixa jan walt'asnati. Entonces, chay ukatpi jiwasax sistanxa, yatichirjamaxa constante innovación utjañapaw, sino. Entonces, ukax sarantatäsikikiy hasta universidadnakar, hasta esto, es ukhama, mä yatichirixa jan anchitax manos cruzadokitixa, jan ukasti sapüru yatiqaskixa. Ya hasta akinstu mä kuns curso tukt'ayax, may sarantatäkiski. Ya hasta uka yatichir taypit parlkasinxa, por ejemplo, uka RDAs, mä churisjamaxarakis walta, entonces, uka tanto talleres, participación tal día, chay walt'atapinixi. Jan uka utjaspaxa, ch'amak taypanksna ukhamaxspa yatichirixa. No, entonces, janiw ans wawaruxa kunkanchayaña, ¿no? Ukat sitix ser un puente, ser, por ejemplo, un facilitador. Tal vez uka jan walt'äwinak. Cha parlata, por ejemplo, la despatriarcalización, sata uksa tuqit, ¿no? Parlapxaraki, por ejemplo, sobre la violencia. Ukax wali parlatapini, cha yatichir taypita, comunidad taypita, wawanak taypita parlataraki. Islin jupanakas utt'ayataraki ukhaysa gobiernos municipales uksa tuqinakan, ¿no? Jupanakas sarantapxarak qhanañchir ukham yasta uñacht'ayapx. Pero janixa jaqi amuykiti. Siguiki utjaski violencias. Siguiki utjaski homicidio, feminicidio. Peorjamaki. Peorjamaki. No, kunapachatiskaspak instituciones uka taypitxa jumanakax luraskapxäkim, hasta sarantaskapxäkim, ukham sastam. Jani qhasq'ar utjiti. Jani jaqsar utjiti. Ukaw jan mäk'axa aka taypin. Pero parlaña, ukatwa nanakas mä propuesta uskt'awayaptxa. Utjañapa, por ejemplo, talleres, ya socialización. Aksa tuqit uñt'añapa wawanakas, jilïr jaqinakas yatiñapawa, ¿no? Waynanak tawaqunakax suma aka qhanañchatañapa, pero jupanakax janistañ munapxitcha, nayrjamax, ¿no? No, no. A ver, maestros mä anchita, a ver, secundaria taypit parlt'añan, secundaria taypit kamachapxis. Bueno, yaqha amuyumpïsipkipax, listo. Kunapachati maestro lorjam ukan hasta explicantaskarakipi, pucha, aunque algunas veces, por ejemplo, con data show, ya churjapx, ¿no? Mä uñtapxi. Ya, igual nomás. Ukat uka jan walt'äwinak utjani, katuqapkitixa. Kuntix, anchit mä autoridades jumanakas purt'anipxasma, ni, waynanakax sum katuq. Pero akham jiwas edad ukxaxa, jilïrinakasa suma, wali atención mist'apxixa. Ah, ukhampiniski, ukhamañapiniñapaw. Sum mist'apxixtaway. Ukaw jilata Freddy, kullaka Carla, jumanakax wali. Yuspañjamaw, hermano. No, wali jaqsarañjama. Yaqhip pachanakaxa, amthapt'ayaskistaw, provincias tuqinakan educación, nayrja pachanakax, janipï ukhamäkäntixa, pero kunapachatixa mä yatichirixa tareanak churawaystu, ukat chaxa presentañapinïnay, ukur qharürutakixa, jichhürjama churawaystu, qharürkamax presentañäni. Jantim presentkata, ukax hasta kunan yatichirixaxa jach'a reglapak ch'utjan, wala jach'a reglapan, ukham q'aja, q'aja jawq'ariri. Amparanakata, ukat nanakarakjam amparanakata, akhatkam q'al jawq'arapxaritux sañäni, uñasistan sillu amparanakatpacha, sillutpacha, ukatxa, waynuchitunakarusti sañäni, ukham q'ajarana. Janiw chikut uñt'atäkän, pero uka reglampiwa, profesor jupaxa yatichirixa, jani tarea presentatatxa lurjasirin, pero ukampirusa, lurañapinin ukanpacha. Tienes 20 minutos, 15 minutos para hacer todo, sasa, sasiri, pero ukatxa, luraña. Los que no han hecho, aquí van a hacer directamente en la pizarra, sas, phitsusirin. Ukat sustut lurjañapiniri, pero jichha tiemponakax jani ukhamäxitixa. Ni vacacionanak tareax churañäxit, ¿no? Jani, nayrja pachanakax vacacionanxa tareax churatarakïnay, tareax chax, walja churantatan tareax, ukat yasta vacacionan walja tarea churantanitan, ukat luratayatanay ukanakaxa, pero jichha mä juk'it inas mayjt'ayataxchi, pero yaqhip pachanakax inas askiw sapxarakchi jilata Freddy, yaqhipanaka inas jan askiw saskarakpachätanti, pero amuyatatxa waynuchunakax wali rebeldejamakïxa, uka tiemponakan janiw mä respeto utjkiti, jiwaskam qhanpachaw, ni khuskat jisksnati, mä qawqhaninakaw ukhama. No, mä qawqhaninakaw ukhamaxi, khitixa celular, jay uka uñapxaraki, ¿no? Jay uka yasta rebelde kutayapxaraki churunakan, ¿no? Ministerio de Educación taypitsa yasta janiw tareanakax churañäxitsa, sino yasta. Chaxa, ukapi pasirunakan saruskipt'asktanwa kullaka Carla. yatichirinaka kamsapxis uksa tuqit, a ver, José Luis Álvarez jupaxa, yatichiritakix ch'amaxiw kunapsati wasitampi kutt'anxapxan wawanaka yatiqañ utarux. Wasitam amthapt'ayañaxiw. Jay ukaw jan askïkitixa, tareanakax churataspa mä ejercicio ukanakas, ukhamat jupanakaxa, y hasta ullasipkaspa ejercicio. Jan armasipataki. ¿No? Jan armasipxañapatak jupanaka, ¿no? Jay ukaw. Jichhax armasxapxaniw, sasin sapxi. A ver, kun jutiri lunes uru kutt'xapxarakini, a ver, kunjamakirakichini aka yatiqañ utanakan, jilata Cirilo. Chiqasa, wali askiwa, yatiqaw tukuna tuqitxa amuyt'aña, ¿no? Pero chiqasa parlatan, por ejemplo, malla curricular, ¿no? Uka taypin, chiqas a la cabeza del José Luis Álvarez jupanakasti, wal thurkatawayapx, ¿no? Pero yaqhip Ruwaldo uksa tuqit jan jamakiraki. Uka t'aqtawinakax utjaraki. Ukaw jan mäkax walikiti, ¿no? Si mayak mä amtakit utjaspaxa, comunidad taypinsa utjiwa, taqi kast amtampi, ¿no? Janipini más, wakix maynix yaqha amtampipini utjix, ¿no? Entonces, ukatwa sistxa jichha aka tiemponakan janiw ukhamäxtant, ¿no? Mä amtaru tukuñasna. Tal vez mä kunay kamachxchi, porque parlt'añan, por ejemplo, aquí la cultura de los yungas, por ejemplo. Yungas tuqinakanxa payar t'aqtatapini, como El Alto, ¿no? Pä fijuwi utji, kimsa fijuwi utji, jumanaka. Pero sector altiplano, la región andina, janiw utjkiti uka. Mä wakin nayraqat sarantatakiskiw, ¿no? Janiw utjkiti. Yaqhip rato munasipxi ukham más organizaciones, ¿no? Sañan, por ejemplo, aka autoridades originarias jupanakaxa, lo orgánico jupanakax sarantayapchix, ¿no? Pero lo político uksarjamki yaqhipanakax wal thurkatañ munxapx, ¿no? Pero khitinakas ukax wayna tuqïkiranaka ukanaka. Purintapx kaysa, anqax markanakat purintapx, yast uraqix kunjamaskis, yast uñakipapx, yast sarantapx, uka mä jan walt'ayiti. Amuyunaks maysar uñtayx, yast ukatx mayjarukiw thurkatawayxtan, jani thurkatawis utjaspat, yast khitirus. Pero akan utjañapawa el diálogo. P'iqiwa anchitaxa wali amuyuwa nuwasiyaña. Yaqhip ratuxa, kuna jan walt'äwinakampi sarantanxa, jiwasparakiw ñanqhachasiwayxtan. No, a ver, ukana, a ver, Puma Katari, jupanakas q'al phichkatat uñjasiway. A ver, ¿quién sufre? La población. La población mismo sufrimos, hermano. Ukatwa comunidad taypinakanwa nayraqat sarantañaspa formar líderes atakis, ¿no? Ukanaka utjañapa. Líderes, por ejemplo, que realmente trabaje en beneficio de su pueblo, de su comunidad, y que ame, por ejemplo, que vele los intereses comunes que velar intereses personales, hermano. Ukatwa nax uñañchta, qhanañcht'apinti jupanakar, ¿no? Waynanak sarantapxamay. Pero waynanak amuyapki, taqi rato, taqi utji, pero utjiwa, tunkanit mayni utjapiniw, ¿no? Wakisispaw. Pero pacha jaqipan jan pist'araki, ¿no? Janixay trabajo utjkchitix na khaysa provincia Pacajes uksan janiw utjkiti, ¿no? Uywampi qamasitakiraki, ukat aksa tuqir jutawayxapxi, ukat jani kutt'añ puyripxit, ukat qhipartawayxapxi. Ukhamakirakiw jilata Freddy, kullaka Carla, jumanakasti wal sarantayapxta, aka wakichäw wal ist'atachixay. Taqpach tuqu tuqinxa wal mischix wayrar, Radio San Gabriel, yast niw mantani, yasta willkin. Icha, hermano. Yasta willkta albatx, yasta sarantapxi, yasta mist'iri. Hermano Cirilo, icha kamachiñas wakisispan, kunjamsa, inaskha awki tayka ist'askistu anchita, jischi jupaxa, nän, a ver, yuqaxa jani kamachiñjamaxis, phuchhaxas ukhamarak, yatiqirixa qullq churarakt, yatiqir khit janiw suma yatiqatapas utjit. Yaqhipachanaka ukham awki taykanakaxa, jani, no saben qué hacer istanampi. Kuns kamachapxaspan, yatichiripax educañapa, yatichiripaxay, yaqhipachax yatichiris juchanixaspan, jikhumu juchas jaqutarak, ¿no? Pero kunjamsa wawanakasaru katxaruraksna ukham waynuchu tawaqitanaka, yatiqt'apxañanakapataki, chiqpachansa, profesionales ukhamat mist'apxañanakapataki, mä qhipuruxa, jupanakaxa, jan ukhama qhipaqtapxañanakapataki, hermano Cirilo. Chiqasa aka taypi, a ver, yatiqaw tuqitxa, mira, que esta Federación Departamental de Maestros de Educación Rural La Paz uksa tuqitxa, niyawa mäk'axa y sarant'awayapxi. Comunidad uksa tuqinakar. Kunalaykutixa, waynanakaxa tantachasipxpana, anat'awa uksa tuqinaka, chaka pluris nacional satäkisa. Chaka gobiernos municipal uksa taypinakanxa, kamachapxis, mä comisión utjchini, ¿no ve? Yatichir taypinakan, comisión de disciplina, comisión de sociocultural, sapxi, comisión pedagógica. Entonces, uka sociocultural uksa taypinakan waynanak amuytatasipxiwa. Mä jan muniriki, por ejemplo, nay utjitan, por ejemplo, mä wayna, wali, wali colerasiri, jan kuns ist'iri ukham. Jichha jupaw siwa, sarant'awi universidad tuqiru. Mi comunidad requiere, dice, de profesional. Tal vez yo estuve, dice, en otra línea. Entonces, uka taypin jaqipar waynanakar wal munasipxix anataña, ¿no? Ya. Anataw taypi tuquwa, más bien tallerinak chursna, ¿no? Jupanaka tantacht'asipxi, uka taypin sarantapxiwa. Ni utjiwa, waynanak tuqu taypitxa, na janiw walinkkatäta. Mira, akham, jan waliru saraskatäta. Ahora sí, ya me doy de cuenta perfectamente. Ukanaka utjañapa, incentivar, por ejemplo, no todos podemos ser iguales, pero taqiniw sarant'añasna irnaqt'asin. Yatichirinaka, autoridades, líderes de la comunidad, taqi mayniwa mä juk'a apthapt'añasna, ukampiwa sarantañan nayraqataru. Utjaniwa cambio. Chay cambio sapa cambio parlsan, proceso de cambio. Jan janak proceso de cambio, ay, nacharjamaki sarawayxix, pucha, bueno, peorjamaki, marihuananaks peorjamaki, igual, consumo de marihuana utjasmachaki. Jani kunampis, chay kamsapxis, chay yatiqaw taypinxa, yatichirinaka uka, por ejemplo, ministro de Educación kamsis, chay khithatäniw siw, ¿no? Khithatäniw sapa colegior sarakisa. A ver, el control va a salir, siw. Chay kunjamakin uka control uñjan, porque más control, más capricho, hermano Freddy. Exacto. Más capricho, ¿no? Mejor es de buenas. Ah, entienden, convencerles, ¿no? Exacto. Entonces, ukharu nanakasa p'iqincht'asipktxa, y dirigente, autoridades jaqipxaratuxa, y gobiernos municipales, jupanaka, ni uka taypin consejonaka utjiti. Uka mä juk'ax mä walpisiqta, Comisión de Educación, ni uñt'kis mä unidad educativaxa. Uka mä juk'ax jan, mä, jupanaka phuqt'kapxarakiti en los gobiernos municipales, jupanakaxa phuqt'apxaspa, uñacht'ayapxaspa, akanaka. Ukampirusa, nayax jallallt'awiristwa, taqpach waynanak. Amuyt'asxañän, ¿no? Yatiqaw utanakax utjiwa, sarant'apxañän, yatxatt'iri. Uka taypitwa mistsnaxa profesionales, ukat irptsnawa comunidades, ayllus, provincias, y por qué no decir Bolivia, ¿no? Como jilata Freddy. Waliki jilata Cirilo, purt'aniwaytax, a ver, amthapt'awayan mayampi, mayampi kunatay sabadoruwa hasta tantachäwi utjani, saskayätawa, markachirinakar jawillt'awayñäni, kunats aruskipt'apxäta uksa tuqita, ukatxa kunapacharus qallant'apxäta jilata Cirilo. Walikiwa, jilata Freddy, chiqas, aka sábado uka tarde tuqurukiwa tantacht'asiwayapxäxa. Invit'awayaw chiqasa, jawillt'awayawa, jilata, familia Mamani satakis, ¿no? Euner, Elías, jupanaka familia, Yinglen jupawa, jilïrjam sarantaskarak, jupanakawa taqi purint'anipxañapa, familia Machaca uksa tuqits nanaka aksat purt'awayapxarakiwa, qamart'arinakas uksankapxarakini, y taqinipini jawillt'ata, ¿no? Taqpacha yernos, yernas, yasta, allchhinakasa, tullqanakasa, yuqch'anakasa, taqinimu jutant'apxañapa, ¿no? Uka tardew nanaka kuns parlakipt'awayapxä jilata. Khaysa tuqin nanaka jakart'asipxi, por ejemplo, akhama jakäwixa, janiwa parcela ukham utjataki, jan ukas pro indiviso mayaki. Ukat uka taypin nanakax muna sum qamt'asipxañ jupanakax. Jani kuna, no wasis jani kun. Janiw khitiskit akham, uraq akham t'aqxañan jaqip lugaranakan, utjiw yaqha provincianakan, hasta uraq kiskam hasta q'alljaskap, no, pero nanakax janiw. Saptwa khititi qamkapxan jupanakax qamart'asipxa. Sum utjiw jaqiprat, jan mak walt'äwinak, pero jan ancha walipin, entonces ukanak sum qhanañcht'asiwxapxa. Kunalaykutix qamart'asipxañapata, khitinak qamkapxan nanakax munapxpa, sapxapin, por ejemplo, como profesional siempre, na sawaytwa de que más bien qamkasa jumanakax sum jakasiwayapxa. Jumanakpur yamapt'asipxa. Nanakax jaqiprat janixa saparat akankapti, ¿no? Jaqiprat trabajompipti ukat. Ukampirusa jupanakaxa, yaqhipanakasti ist'apxi, yaqhipanakasti peor akhamaki. Entonces, ukaw nanakax qhanañcht'asiwayapxa uka tarde. Ukat educación uka yatiqaw tuqitakanakatsa amuykipt'awapxaxa, sociocultural tuqitsa amuyt'awayapxarakixa, yaqha aspectos kuna tal vez jan anchhit qhanañcht'awaykistu ukanaksa parlakipt'awayapxaraki. Mä wawaki qhanpacharun jilata Freddy, kullaka Carla, mä wawakiw sarantapxa. Ukatxa, uka tardewa, nanakawa ukham maestro mayor sataw nanakax khan utt'asiwapxarakta, ¿no? Ukat, ukax nan esposaxawa, jupaw pasant'ani, ukat naya esposoparakitwa, entonces uka panin wawanakampach amuy, wal tantacht'asinaka sarant'awayapxa, premionak sapt'awayapxa, ukataw saskta janin wasiñ utjañapaki, domingoru ukaxa, las 8 qallant'apxa inscripcionampa, hasta las 10. Ya hasta ukatxa, wali anatt'äwinakampa, hasta urpaqarapini, niyas, hasta jayp'ukama, hasta chapukama, yasta, tukt'anawayxapxa, yasta. Mamanakas ukhamarak, kullakanakax, yasta, anatt'awapxarakin, jilanakas ukhamarak. Ukata, maran maykutikiwa jilata Freddy, kullaka Carla. Kunar amt'asisakaxa. Ukawa, al Santiago Apóstol. Ah, ya, ya. Apóstol Santiago. Santiago. Tata Santiagoruw nanakaxa amt'ayapxäw ukax nayra achachilanakatpin ukax apnuqt'atarakïtaynaw, ¿no? Entonces, ukaruw nanakaxa yupaycht'awapxarakixa, ukaruxa, ukampi wali qamart'awayapxäxa. Premiaciones utjarakiniti. Premioxa apataskaniw, hasta yatipxi jupanakax, ¿no? Apapxapintawa, hasta nayrit qalltar hasta últimkam, jani khitis jan premionak sarkaniti. Taqini premiot sarani. Anatirinakasti? Anatirinakas ukhamarak. Khitinakas purt'anipxas? Anatirinakas purt'anipxaniwa ayllu originario Pasa, ukhamaraki Copaca tuqita, Condoriquiña uksa tuqits purt'anipxan, tercera sección Calacotoxarakiwa, Charaña uksats purint'anipxani. Jupanakas yatipxiw niya, sapa mara anatt'äwinakam sarantata, aka estancia Chacuma uksa tuqin. Jallalla wayllt'awaytwa, taqi kullaka jilata, tant'apxam, ukur qamart'awiñan mä wawaki, sasin. Aksa tuqi, Radio San Gabriel. Kunapacharus qallant'atan? Las 8 alwat urasat niyawa, nayanakaxa yasta qallantawayapxäxa, ¿no? Ukat ukampirusa anatt'apxäxa, ukat inscripción katuqt'ataskaniwa, 10 alwa uraskam. Ukat yasta jist'ant'asiwaxan, ukat yasta niyaki mä wawa qamart'awayapxä ukur. Mayurukit apasin? Mayuruk apasini, kullaka Carla, ukampirusa tukart'karakiniwa, Saywanes de Bolivia, jupanaka niyaki mä pisiqtawapxaraki, ni awkirinakaxaraki, jirinakaxaraki, nakarus purt'aniwayaptwa, ¿no? Pasir, kunapachati grabación apsuwaykapta uksa tuqi, nayarakiwa director del conjunto ukhamayät, ¿no? Ukhama, hay ratos jana utjarakiti pachasa, ukat jayt'ataxaraki waynantaxtuwar, pero janiraki apt'añ purirxapxit, bueno, ukaru jichhas jayt'ataki, mä pacha, niyakirakiwa. Aka mä qhawqha phaxsit niyara sarantapxäwa nayraqatar. Niya purt'antaskarakiniw aka Radio San Gabriel tuqiru, kunalaykutix grabación uksas apst'ataskarakini. Ya. Ukhamakiw jilata Freddy, kullaka Carla, ukawa nan purt'aniwaytxa aka Radio San Gabriel tuqi. Walik jilata Cirilo, yasta qharun purt'anikïtaw, ukhamasti niyawa jilata Cirilo Machaca, jupas purt'aniway khaysa provincia Pacajes, Charaña, uksa tuqin jach'a campeonato relámpago. Jay ukaw apasiwarakin domingo, domingo uru, yasta jilat kullakanaka jumanaka sarant'awayapxam, anatt'ir jan uka uñt'asirisay, sasin jumanakar jawillt'atapta jilat kullakanaka. Domingo 23 urunakakipana, akaxa yasta julio phaxsinay uksa tuqi sarant'awa. Walik jilata Cirilo, qharun purt'anikïtaw. Yuspagarsmaw jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Carla. Nayraqatar jumanakaxa aptaskakipxam aka programa, ukampis aka wakichäwixa nayra sarantatakipsanay. Yasta, jilat kullakanaka, aymar markanaka, walistatapini, ¿no? Ukhamaw. Jallalla, hermano. Jallalla, walik sañäni, ukhamax, hermano, yuspagarak. Qhipurkam, hermano. Jallallapan. Qhipurkamaya jilata Cirilo, jupaw khaysa provincia, yasta, Pacajes, Charaña markatpacha jutant'awraki kullaka Carla. Ukhamaw, jupanakax wali suni thaya uraqin jakasipxaraki, qarwampi, allpachumpi, uywa, uwijanakampi, ukhamat arst'away, educación taypits mä juk'ita, waynuch tawaqitanakar jariyt'añäni, sasini qhipachanakax jilanak kullakanaka, waynuch tawaqitanakaxa yatiqäwinakampis chikancht'asipxarak, pero yaqhipachanakax mä juk'it valores ukanakaw yaticht'añ utjaraki, más respeto utjañapa tiyuru, tiyaru, más respeto awki taykar utjañapa, más respeto jila kullakar utjañapa, jall ukhamat. Yaqhipachanakaxa, sobrinonakas wali malakaranakakiw yaqhipacha utjarak jilata Freddy, kutkatasxaptam, jall ukhamatampi, hasta awki taykaru sutit sisxapxixampi, jani kun mamit papit sisxapxarakit yaqhipacha, mi viejo, mi vieja sapxixampi. Ukat yaqhipachanakasti, kun hastapini achachil awichurus hasta ni sumpach yaqañ yatxapxarakitix, kun uka taykal awkilix say ukhamanaka. Jay ukhama mä juk'ita uka respetonakawa akürunakan chhaqtawayxi, yaqhipa waynuch tawaqitanakat, janiw khuskatakiti, taqpachanir jisksnati, mä qawqhaninaka, pero ukaxa, nayrjapachanakax janiw uñjatäkänti. Wawanakaxa wali suma educación ukwa yatiqt'apxarakïna, nasa achichil awichunakasaxa, jisk'a lalanakarus yatichapchïna, tiyurux arumt'atax sombrero atsaw, janiw tiyurux kutkatasiñäkiti, janiw tiyarus kutkatasiñäkiti, na awicharu, na achachilaru, ni awki taykarus kutkatasiñäkiti. Juman askimatakiw kuns jistam sasin, pero akürunakan janiw ukhamax uñjatäxiti, ukatawa wakisi, yaqhipachanakaxa iwxt'añapini wawanakasaru, tawaqu waynachunakar jilata Freddy. Kunatixa valores. Ukhama. Jay ukaw chhaqawayxi, ¿no? Chhaqawayxi. Valores y principios. Mä familia taypinsa jilat kullakanaka, ¿no? Y hasta kunata yaticht'ataki ukanaka armasxapxi. Kunas kamachaskpacha, jilat kullakanaka. Kipka familia taypina, kunjamati kullaka Carla siski, wawanakax janiwa yaqhiti ni awkiru, taykaru, ni achachilaru, ni awicharu. Tíonakarus peor, janiya, yasta, ni aruntasiñs yatxapxit yaqhip tuqinakan sistanay, ¿no? Jay ukaw, kunas kamachaskpacha. Jay uksa tuqits amuyt'añäni jilat kullakanaka. A ver, pachar atipjañäni, mayni kullaka purt'anirak, juparu katuqt'añäni kullaka Carla. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, akankarakiwa kullaka Irma Mamani Quispe, purint'anwarakiw khaysa provincia Murillo, akaxa La Paz markata, representante akaxa Jach'a Uru. Asociación Jach'a Uru tuqit purt'anwaraki. Hermana Irma, kamisaki arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukipanay. Buenas tardes, hermana, bienvenida. Muy buenas tardes, muchas gracias por la invitación y por la cobertura. Muchas gracias, hermana. Señor. Waliki, hermana, ya está, jupaxa, Asociación de Padres, Madres de Familia de Niños y Niñas y Jóvenes con Discapacidad. Jay uksa tuqit jutant'awaraki, Jach'a Uru, jay uksa tuqin jupanakaxa, basiri 13 urunakakipan aka julio phaxsin mamaram amt'asiwayapxaraki, ¿no? Ya está, a ver, katuqt'añäni. Hermana Irma, la asociación cumplió ya el 13 de julio, ¿no es cierto? Un año más de vida. ¿Cómo les está yendo con cuestión de niños con discapacidad, hermana? Bueno, nosotros vamos trabajando en el cumplimiento de sus derechos, ¿no? De los niños y jóvenes con discapacidad. Así también vamos en el empoderamiento de los mismos para que ellos vayan conociendo, ¿no? Vamos con capacitaciones a las mamás, a los familiares que tienen hijos con discapacidad en tema de derechos, en tema de la temática de discapacidad, cómo es que pueden avanzar en su familia misma, ¿no? Y a los niños también se les va capacitando en el desarrollo de habilidades, en el tema de educación y en todos los ámbitos que hoy en día venimos desarrollando, ¿no? Entonces, lo que nosotros queremos, que ellos tengan una igualdad de oportunidades, una calidad de vida, ¿no? Una inclusión plena en la sociedad. Walik sañäni, khitinakatix anchhit ust'atäpkaraki jupana, akaxa irpiripaw purt'aniwayaraki, jistanwa khaysa Asociación Jach'a Uru uksa tuqita, kunatix jupanakaxa uñjt'apxiwa, khitinakatixa, sañäni, anchhit ust'ata wawanakaru, jisk'a lalanakaru, yaqhip pachanakaxa, ukhamata yuriwayapxarak, alaxpach juma awkisana, jakäwipar, akaxa amtäwiparjam, jistanampi, wali ch'amampi, qamasampi, jay ukhamata. Jichhaxa, ñamakisa, akaxa, Asociación de Padres y Madres de Familia de Niños y Niñas Jóvenes, jall uksa tuqita sarant'askipana Jach'a Uru, jall ukhamäkipana, uka sutimpi, nayraqatar sarant'atäkarakiw sasina. Jichhax hermana, este, hermana Irma, bueno, pues nosotros ahí, ustedes seguramente, tal vez, están, pues, impulsado por alguna organización gubernamental, tal vez tienen algún apoyo, necesitan algún apoyo a esta organización, hermana. Bueno, nosotros no estamos con el apoyo gubernamental, ¿no? Sino hacemos trabajos conjuntos. Nosotros somos una asociación independiente de padres y madres y familiares, ¿no? Entonces, lo que nosotros sí exigimos al Estado, al gobierno, es que el cumplimiento de sus derechos, el que hagan más planes, proyectos en favor de los niños y jóvenes con discapacidad, ¿no? En sí, todas las personas y los futuros niños que van a ir llegando, ¿no? Queremos que las leyes y las normativas que ahora existen, que actualmente son muy lindas y prometedoras, pero que no se están poniendo en práctica, queremos que lo pongan, ¿no? En práctica, y queremos que se vayan desarrollando muchos más programas en favor de los niños. No, no reciben ningún tipo de apoyos, porque algunas veces tienen también bonos, ¿no es cierto? Y tampoco no reciben, hermana. Claro, reciben según al nivel de discapacidad, ¿no? Son los que reciben, son los que tienen grados de discapacidad grave y muy grave, ¿no? Aquellos que tienen moderada y leve, no, ¿no? Entonces, según al grado. Pero también hoy en día no estamos olvidando de aquellos que tienen discapacidad grave, muy grave. No hay muchos ley en favor de ellos, ¿no? Entonces queremos que se vayan ampliando las normativas y las leyes para ellos, ¿no? Porque en realidad solamente reciben el bono ellos. Nada más. Más otro apoyo no reciben los que tienen discapacidad grave, muy grave. Sí hay para los que tienen discapacidad moderada, está el apoyo, colegios inclusivos, ¿no? Reciben educación, pero ni así mismo no hay adaptaciones curriculares, ¿no? Entonces, eso es lo que nos falta un poquito a la sociedad, al gobierno, facilitar un poco. A ver, hermana Irma, cuestión de educación más que todo, ellos en aprendizaje, ¿cómo lo asimilan? Bueno, ellos necesitan bastante apoyo en tema de educación, ¿no? Uno empieza desde la casa, tiene que tener el apoyo de la familia. Si la familia no entiende qué es la discapacidad, no van a poder saber cómo apoyar a su niño para que pueda desenvolverse en el ámbito educativo, ya que es otro hogar, es otra forma de educación formal, ya es eso, ¿no? Entonces, no hay esa atención temprana que merecen los niños, ¿no? Necesitan más atención temprana antes de que entren a las unidades educativas regulares o especiales, ¿no? Actualmente sí hay especiales, aunque no debería haber, pero siempre es un apoyo para aquel que entra a un colegio regular. En cambio, por ejemplo, para aquella persona que va enseñándole, ¿le cuesta o no le cuesta enseñar más que todo a estos niños con discapacidades, no? Bueno, cuesta para aquellos que no están capacitados. Eso, ¿no? ¿No? Actualmente no hay capacitaciones así bien, ¿no? Para los profesores. Es opcional las capacitaciones para ellos, pero deberían capacitarse o desde la normal hacer una materia en tema de discapacidad para que ellos vayan formándose, ¿no? Porque si uno se forma es más fácil enseñar a los niños con discapacidad, pero si uno no está formado y está esperando a que los capaciten o a que hagan adaptaciones curriculares, siempre va a ser un poco difícil y complicado, porque no olvidemos que tienen muchos alumnos más, ¿no? Entonces sí, es dificultoso para ellos. Ay, ukhama, kullaka Carla. Yaqhipachanaka wawanakasa ukhamatwa yuripxaraki, jan yaticht'äwinakaxa jasakiti utjäwinxa, taykas ukatakjama wakicht'atäkarakiti, ni jila kullakas awkis yaticht'atäkit, yaticht'añatakhamax, ukataw jichhax ukhamata, jupanakax mä asociación de jach'a uru utt'ayat uñjasiwayapxaraki, pero uksa tuqin janikiw nanakas yanapt'ata uñjasipxarakti autoridades gubernamentales tuqinakata, akhamata nanakax yatichäwinakwa munapxarakirista, juk'ampi ch'amañcht'äwinakax utjaspana, aka jisk'a lalanakaru, waynuch tawaqitanakaru, sasinwa qhanañcht'awayapxaraki, jilata Freddy, kunja kusisiñaspas akhamat ch'amañchäwinakax utjaspan autoridades nacionales taypinakata. Ay, ukaw, ¿no? Yas wawanakaru sumpach yaticht'apxaspa gobierno, uksankinakas yanapt'äwinakampi, akhama niños con discapacidad, sistanay, ¿no? Janiwa sumpach jupanakaxa, yasta, yatiqañ jach'a utanakanxa katuqatapkit, ¿no? Yasta jupanakax ukhamat. A ver, hermana, para concluir, ¿no? La hora va pasando rápido. ¿Con cuántos niños ustedes trabajan? Bueno, nosotros aproximadamente estamos con casi los 600 niños y jóvenes con discapacidad trabajando. Ya. ¿Y el dinero por dónde entra? Pues para apoyar más que todo en cuestión de materiales, para todo, ¿no? Incluso para pagar a los profesores, ¿no? Bueno, a nuestros capacitadores nosotros tenemos, gestionamos proyectos, ya, ¿no? Con instituciones extranjeras tal vez gestionamos proyectos, eso específicamente para las capacitaciones que ellos necesitan. Ahora para los materiales y para otras cosas, estamos en varios sectores, hacen su kermés. Hacen su kermés para poder generar fondos y comprar los materiales que ellos utilizan, porque son materiales didácticos, son materiales sensoriales, distintas clases de materiales usan. Entonces hacen su kermés. Es así como nosotros trabajamos. Qué lindo, hermana. ¿Ustedes están ubicados acá en la ciudad de La Paz, El Alto? Nosotros estamos ubicados tanto en la ciudad de La Paz, tanto en la ciudad de El Alto. Ya. Estamos en cuatro distritos en la ciudad de La Paz y en tres distritos en la ciudad de El Alto. Qué lindo, hermana. Qué bien, muchas felicidades, hermana, que sigan apoyando a todos nuestros niños, niñas, que tal vez nadie no los entiende en su hogar, en su domicilio. ¿Algún mensaje más, hermana? ¿Algo más que decir? Bueno, y lo único que quiero decir a la sociedad, invito a que puedan contactarnos, ¿no? Al número 715 30 46 1, aquellos que conozcan niños y jóvenes con discapacidad, para que nosotros podamos apoyarles y direccionarlos, ¿no? Qué es lo que necesitan, qué apoyo y capacitarlos. Nuevamente reitera, hermana. Al número 715 30 46 1. Walik sañäni, representante Asociación Jach'a Uru uksa tuqiruwa jawsant'apxasman kullaka Irma Mamani Quispe, jupampiw aruskipt'awaytan. Jilata Freddy, sarant'awaxañäni. Sarant'awaxañäni, jilat kullakanaka, pachakixarakiw armantiwa kipkapacharu kutt'anitana. Ukhamasti, armantkamapan. Jikisiñkama. Radio San Gabriel Digital.